Agiteka Jadi dah lanjut getarkan bibirmu. hidup dan kini oi umpama buruang mah jiko kata bang sayo denailah senteng muka sui hati anda tabang mampu buang mah manampak padi masa di lereng gunung sayo maradai maradai pak kata bang padinan masa daya dioi tampak juo di malah hati dain tak kabimbang sadang jawa urang pulo di bawahnya cali lauda edri lama unjua wai oi ba itu lapan nenyo de bagoyang biarlah rantau bangisan kita pajau ama oi pado bansai onde dah dibawa pulang Bandung ratonya si unggih bonda dapat kesian kami tak tolong dan halai tak kata tidur padina masa di sabi ulang marato hati di dalam badan saya onan senteng tadi pangakan untuk abang Bandung hari tedahan apa soparu nana basangkikan jauh itu bana ondedana sebenarnya malam untuk abang Bandung mamandong amanah itu takkan masuk hidup pandai tabang untuk abang Bandung bagus sama gadang di manyo gale dae indah kakanai baharago jawa jurang baju Sebentar Bali kah? Dari abang Wako ulang burung bondo ko dari awal balik boleh. Turun ke dua-duanya. Eka aja cimer. Pasan dari jauh-jauh beda kuri. di malagale dae indah kakanai dah Turun sedang lagi jawa urang nana dia gonyo di malah kita bangisan minta kasansai sayang tak dorong rancikari yang baba dan buong di malah kita bangisan minta kasansai mak sayang tak dorong inyola baba dan duo saja Goyang bang. Hey. oi pakai saja daujang sadonan nado zat banyak-banyak dikaluakan nambe tabati bangisan noi tabarito awak tatampuanan balarangan oi udah dedi dah kandung abah baju biru hanyai saja pandangan mato jacako itu tandonyo dah dedi wayule bulu karena ranca-ranca saja condong matonyo
lalu po sajo. Oi buka laraan kami badendang, penala bagurau badendang sama lanang kau. Oi gaji puluh kadua muli jilatang, oi abi padia oi ama agatang tibo. bukalah masker apa onde ko bagoyang na jale bana de nai onde romananyo. Oi oi ala dale karona dia hilang apa ando de masker yang abata kayu dale corona dia hilang ando de mungkiang de apa sumbe juo. Bukalah masker onde apa gini ko lapaya bana ko napa de nai. Oi ko banan ko onde aga agianyo babilo masonyo lupa langsung ke bangkai. De abang nanden abang dan lagala sengeng pancali alenggo onde goyang apa aku di malau ada di takaman yang saranca iko bini urang makironyo di malah gitu dae di takaman yang mak saranca iko bini urang hati gonyo. Setahun sekali ya, tahun depan ada lagi. Iya lainyo Maya mana bini urang biak dape bagoyang Oya ma oya la jadi. Oi nana kok jadi denai jo udah ujang kareson ka sungai tarap abisu ada mandi pagi. Ka sungai tarap Oya dia mandi pagi dia kampuang amboy ma di sinan tulo. Lacat dosaki sajo hati udah edi mancali adenai bagoyang baduo-duo. Biarlah kanai galere nai malam kini dadedi untuang isu aja naniko banyak labonyo. Alah bagoyang ada hujan mereka pak pakai masker galenya bala bokulo. Oi goyangnya sama tua apa paneka cie eka kiri cie eka kanan sipaknya. Oi lai datang pulau pagurau canduang ada ranca bagoyang bangaseng oi sama lamaku kamalah bidua deda oi kadidayu angai danau baria oi kasadonyo. De abang edi ranca bagoyang bang usama numpang oyang ma oi galak sajo. Oi beti sajo kareson ninda tairi apa kudo manyapui onde dawe jaya juo. Saban tua urang de apa malunya sawah ba itu goyang apa nampak de ambo. Kalau jak tadi denai pandang bana saroman bana bangisan jomin tuo ambo. Agia Tarwida. Ayolah mama di sana kita ulang dulu kali ada jang. Oh lanjut dojang lanjut lo kecek negeri. Asalai namu dade di bagoyang. Oi sampai pagi daku mau juo. Oi nanako iyo halah punyo urang mamandang sajo denah bian juo. Oi de bang muta ranca kini kamu koi boleh batigo kita bagoyang siko adi
ko ATM jauh risiko kini dah ujang Nana dosa jo kita pakai malam kini Mungkin bagoy yang apa itu kadang-kadang Lasa sak sajo angonyo denai pandangi Yalah, 8 jam blok lagunya Kapuro Mundo Seketip lo bari cakok kadang bari bumpua